Kechengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini abangke nanglitum aphan neli voreng varsai aputhaksi laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen already kopi avoreng varsai ma labangke nanglitum thumbnail along sitame kelang pen chini pon ikpo. Lasi penang an a-post, vacancies do, lasi ili Karbi akhei sitame un-non un-e-non mate longoi longlenon labangke, apply dun asonte meparji. Lasi non neli pathek pen nanglitum aphan, laso voreng varsai aputhaksi nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum jongsi laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon. Latest update kelongverji aphan bell arjan theklong, hadak sitame nanglitum berpon iknon. Tangte non pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang, ko-an an a-post a-vacancies do ma, ka-apply date komantu pensi kecheng ma, last date komantu ma, kacharli angdeng ko-ansi nangji ma, laso details le chethan pon lonang. Tangte non pathek pen SSC Recruitment 2024 mate SSC CGL exam for 17,727 an dak a-post do, lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jongsi jokdun ikji lapen klemdun ikji pulote nanglitum laso video labangke nanglitum kelang nangji kenangsot lo. Kechengsi nanglitum screen along thek pon longpo exam amen labangke CGL exam 2024. Lapen dak kadokave pen a-post a-vacancies dak kepipon 17,727 an dak pipon iklo. Organization labangke dak SSC ahin pensi paklang pon iklo. Lapen laso avoreng varsai aphan qualification kenangji graduate un nangpo. Lapen application process labangke online si dak apply nangpo. Lapen application fee labangke dak 100 an pinangji. Lapen start mate ka-apply kecheng ponji 24 June laso chiklo pen cheng pon ik-etlo. Lapen last date labangke July 24, 2024 ansi last date an piponlo. Lasi non details mate klardak alam dak chethan pon lonang. Kechengsi nanglitum dak theklongji, SSC lapen CGL recruitment details abang lasonlo. Name of exam nanglitum la exam amen abang dak Combined Graduate Level Examination lo. Kadokave pen a-post labangke 17,727 an. Qualification mate education qualification kenangji labangke dak graduate un nangpo. Lapen pay scale labangke nanglitum notification alongsi thek pon long ikpo, ko-ansi salary nanglitum long pon ikji ma. Age limit labangke upper age relation will be provided as the rule ateng pensi dak provide ponlo age relation abangke. Exam center Assam along labangke Dibrugarh lapen Guwahati mate Dispur along, Jorhat, Silchar lapen Tezpur alongsi exam center abangke Assam arlo abang pipon ikpo. Vacancies labang lasonlo. A-post amen lapen ministry lapen age limit abang lasonlo, dak assistant section officer aphan labangke ministry labangke Central Secretary Service mate CSS ahin pensi paklang pon iklo. Age limit laso post aphan 20 pen 30 an nangpo. Assistant section officer labangke intelligence bureau aphan lapen age limit dak 18 pen 30. Lapen assistant section officer railway anat labangke age limit labangke dak 20 lapen 30 arta an. Lason thakthak si dak assistant section officer labang external affairs aphan dak age limit abangke dak 20 pen 30. Assistant section officer aphan mate ministry labangke AFHQ labang laphan abangke dak arta 20 pen 30. Lason thakthak si dak assistant section officer electronic and information technology aphan age limit 18 pen 30 an. Assistant mate assistant section officer other ministry department organization laso ministry aphan dak abangke dak 18 pen 30 an. Lason thakthak si dak penang an do nanglitum laso details abangke nanglitum aphan neli nang share pon ikpo lapen penang an lasonlo. Nanglitum koloso adim a-post aphansi nanglitum exam kipidunji ma labang nanglitum ning hanglo. Lapen application fee langdam, the candidate have to pay the application fee, complete their online application process fee. According to the reservation category of the candidate, the complete details regarding the fee are given below. General atum aphan 100 rupees, OBC atum aphan 100 rupees lapen women mate women atum aphan exempted lapen schedule caste, schedule tribe atum aphan dak pinangne. Lason thakthak si person with disabilities atum sitame dak pinangne lapen ex-servicemen atum sitame pinangne. Payment kepinangji labangke online pensi dak pinangpo mate debit card, credit card, net banking, UPI ahin pen sitame dak accept ponlo. Ke-apply ji aphan nanglitum link long ikji, halaso link along nanglitum ber ik nangpo lapen kechengsi registration nangpo lapen puthot dak registration det pen aphi kenangsot documents details abang nanglitum fill up nangpo lapen documents upload nangpo, application fee payment nangpo. After successful payment, your application will be submitted lapen acknowledgement a-copy abang nanglitum tenene pin pen print out kalite screenshot en pen bi ik-ok nangpo. Application start adet labangke dak 24 June 2024, application last date 24 July 2024, CBT exam tier 1 labangke September mate October chiklo si en pon ikpo. CBT exam tier 2 aphan abangke dak December ansi exam abangke en pon ikpo. Lapen nanglitum laso article along vanglo pulote nanglitum dak pen online application a-link sitame long pon ikpo, notification a-link, SSC or OTR processes a-video sitame nanglitum dak pen long pon ikji. Lason thakthak si dak CGL tier guidebook sitame nanglitum long pon ikji. Laso article along vanglo pulo tangte. Lapen neli pathek pen non notification alo abang nangpaklang pon ikpo. Screen along nanglitum thek pon long ikji, lahelo notice mate advertisement alo lo, Combined Graduate Level Examination. Kadokave details tame nanglitum laso alo alongsi dak thek pon longpo lapen pay scale nanglitum dak level 7 an 44,900 pen chenglok dak 1,42,400 an nanglitum dak pen long pon ikji, nanglitum dak screen along thek pon long ikji. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum prapjin pen jokdunji aphansi dak chiningri iklo. Lapen dak lason thakthak si level 1, level 2, lason dak do. Lapen penang an details abang nanglitum laso alo alongsi thek pon long ikpo. Lapen laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, age relaxation abang sitame dak pi pon iklo, nanglitum thek pon long ikpo la screen along. ST OBC atum aphan ko-an ansi dak kipi pon ma. Lasi lason son update nanglitum kelongverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon. Latest update nanglitum kelongverji aphan bell arjan theklong, hadak sitame nanglitum ber pon ik non. Tangte non laso voreng varsai aphuthak abang la-an lang ton pon ik nang. Lapen dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli pen kardom. To change your